Hambai chini media freno sung tini chini mongya kami blog by khobja nuna sora bisini khoroksa chini takuk belai cherai 14 hote 15 bochorni boyos bung Ranjit Debrama Ranjit Molsom bini nukhongo belai obostha hamyani bagui ang watin sijono nogo mairong krui mai krui ri krui ni bagui bo Haipuni jora bo hoi dagi jagai haipung khakna hadi hinjagai haipung khangna phachani wate tem phaiman jora wo haipung khangna thantani buhang sagani klaika hangkaino buhang bedek oron hote tawoi usor jara tai parangi thangka hangka songe no chini bisini je leader chini borom ganang bike Molsom an bonduno tai ojaga tong chin tuisarai song chin dapa bonsong borok khobor hoka hangkaino sungbo haino chini borom ganang Honorable Sir Utpal Debrama sung khobor hoka khobor homan logi no chini borom ganang Sir Utpal Debrama bahano chini je Ranjit Molsomni nukhongo sobanan bagi bonus sobanan bagai borang rir hoka chini tipramothan bisingtei angka amon bagai sung tipramothan hoitebo chini sar no hoitebo sung rang kisak election khainai bini nukhongo phai soba phaika angka chini soba thani chini logi tongo chini Taimado Subjournal Chairman Borom Ganang Ramsing Hilema Molsom Tasin Tipramothani Netritorok ang belake hambai mai rewchin bubagra tai chini Sar Utpal Debrama oma haikai borok sogyani jora sogyan nukhongo suba farman bagai belake hambai sar singaban bagai sar no mama bagai chin bubagra no belake na hambai mai rewo tai chin je khosa je subana chin Tipramothani hoite borom no ba hambai mai rewo belake na borom nukhong borok bokasangkha hangkai Chairni condition doctor ba samaya gulo X-ray to khaika haipano Telamoro hospital CT scan krini bagai jibi sak hamnago talangai nai CT scan khaika angkai belake clear nai hine sini doctor sabo saka amon bagai jeng bahane khatong thogotini chogya nukhongo rang kisa soba phaima mani belai khaka sangkha tai hambaya farpir hani hai chini borom gana Sar Utpal no hambai